Hello, Bapsong, bahai tongbai? Wansugo kahamno tongna hinai. Bapsong, norok thumbnail nugwi sawi mankha na tini ang saboni sakni kok sanai. Hingkai tini kok sanani swkang ang norokno kaisa khlai phunuknai, norok romwi da man naidi. Aboni yagulo chwng kok salainai haya da. Hingke chini IPFT ni GS, borom gwnang Sopon Debbarma kok samani bo chwng video o chwng kwrwng lainai, nai lainai. Hingke aboni swkang ang khlai phunuknai. Abo yesi kongsa bai yapha khorokba hingke puda pung, aswk pung ya na. Tabuk kongnwi bai try. Puda pung, aswk pung ya. Kongtham bai pung ya. Kongbrwi bai aswk pung ya kho. Jesuk bo pungna nangma jora tei aswk pung ya kho. Kongba bai. Tabuk khe pungkha. Khorang kotor wngya de? Abo sabo phwrwng sale? Norok muitu da tong? Muitu kwrwi hinkhe video kisa nai nai di. And do this. Two fingers. Three fingers. Four fingers. Five fingers. Thansa means all together. अकेला अकेला फाइट करोगे, हारोगे। एक संग किया, जीतोगे। और आपका टाइम हमारा Hingke norok video nugwi mankha na? Abo sabo phwrwng khe bubagra. Bubagra tamo phwrwng? Yesi kongsa, nwng khoroksa borok chirik di, nini khorang kebo khnana kwrwi. Khoroknwi chirik di, kebo khnana kwrwi. Khoroktham chirik di, khnana kwrwi. Khorokbrwi chirik di, khnana kwrwi. Phiya pal. Jotto. Yang bo pasta, yang bo pasta. Obo baksa wngkha hingke o khorang bebak no khnanai. Norok video nugwi mankha da? Je jorao pasta yasi bai, yasi bai yasi phnangwi khorop laio, amsuk hall phatina nai tongkha hai se. Khorang aswk kotor. Abo wngkha bubagrani thing. Abo wngkha bubagrani thought. Abo chwng nai nai khe simple hai nugo do. Oro kok sanani thangkha hinkhe amsuk kok kwbangma okhoro o je bo hai khlaimani jagao. Sabo sabaya hai se. Bini thought aro no wansuk nai sidi. Bubagrani wansukmung tamo norok wansugwi nai sidi aro. Chwng pal khai chiriknani nango. Chwng saichung saichung khorang tisawi tei wngliya. Abo khali politics ni kok saya bubagra. Chwng Tiprasa bebak no baksa khai tongwi chiriknani. Baksa khai hamjak lainani. Baksa khai bwskango himlainani. Khoroksa takhuk mokol nukya wngwi tongkha hinkhe o takhukno yakrombo sowi tlangnani. Khoroksa borok machaya wngwi tongkha o takhukno nini tongma jaga twi charinani. Abo bubagra phwrwng. Ang aboni bagwino sao, chwng bubagrano mankha, chini aswk chini o talikha kaham. Chwng bubagra bai twiduljak tongo, chini o talikha aswk kaham, chwng tei manglak, tei manglak hai se. Hingke aboni bagwino bubagrani jekuno kaisa kaisa kok no khak khagwi wansugwi naikhe hingke amsuk wansukmung kotor bubagrani. Chwng wansugwi naidi waisa chwng. Bwsak bikhung bachai phai hai se. Bubagra tamono chirik. Bo luxury life tongmaya de? BMW gari chalogwi tongwi maya da bo? Ha? Tongwi mano. Bini thani aswk himmot tongo. Bini thani aswk phan tongo. Rang puisa tongo. Tini khairokma singcha bikhari hai. Yakung bai himbo yang yang na damni gari kao. Tiprasani bagwi satung watwi, harpek, sob somoi chirik hukjak. Tini bubagrani naimani luxury life da naithok bo? No. BMW gari da kanan muchung? No. Phiya bini o jotto o luxury life tongnani bini okat tongo hai se. Phiya tini chini bagwi, chini bagwi tini o je bebak no khibiwi satung watwi harpek bebak jaga kaphrawi chirikhogwi tongo. Bui bai khuktwi musujak tongo. Tini bubagra tei kaisa kok sama norok khna khna. Ang 2021 bai 2025 ni kwcharo kwbangma surungkha. Bui tabo ano khuktwi mwkhango khibkha hwnkhe ang huoi, ang munuina surungkha hinwi sao. O kok rok khao nango hai se. Busak bikhumo bachai phaio. Bui ano naiselka hwnkhe ang kwbagwi hamjaknani ang abo rungkha hinwi sao. Busuk hato nang nai de kok rok. Busak bikhumo bachai phaio babjak. Abono belai khe hambai chwng bubagrano hambai ribo ribo ribaiya hai se. Tini sei bubagrano je nesla laio, joli laio, salsa o nesla nai, o joli nai bororok yakungo phai ma khulumano bubagrano. Bubagra chwng belai chaya khlaikha chini life o. Chwng nono sinina rungliya hai se. Nini uansukmano chwng bujina rungliya hinwi salsa yakung romwi khulum phainai. Abo nuknai naidi. Bubagra Tiprasarokno phiyoknai abo chwng poito khlai. Je poito khlaiya tongthung. Hingkhe phaidi chwng chini borom gwnang GS Sopon Debbarma kok samani chwng kisa khanai nai. Abo belai heart touching hai se. Belai positive, positive khanai nai. Bubagrani a statement nukha. Hingkhe Tripura o bo IPFT bai Tipra Mothani bisingo jodi jot wngkha hwnkhe Tripura o tabuk 28 ta je seat tongmani TTAADC, 28 ta no manwi mano hwnwi je samani khe nukha. Aboni bagwi no buthuk nukha social media o abono tei kwbangma reaction. Hingkhe chwng IPFT ni torof theke o kokno sanai, ani bektigoto bhabe bo sanai. Jehetu bo just ekta talk show ba bini media o swngjakmani bai abo sakha. Belai hambai, bubagrano paiphlaiya hambai. IPFT abo naio je political no gurutto riyawi Tripura rajyo o thik ase jatiyo dol, ancholik dol miliwi rajyo gothon khlai phano. Ontoto ADC o jate regional party ni thani no khomota tongthung. IPFT sob somoi abo naio, karon je Tipraland chini demand, abo sei TTAADC area no base khlai no. Hingkhe ah jaga chini regional je party, Tipra Motha phano hindi, IPFT phano hindi, borok no ah jaga khomota o tongnani uchit. Abono uansugwi bubagra je samani, abo chwng lamsogo je Tipra Motha, IPFT, jeta ta asle no doubt. Bo to 28 ta manwi kha mano hinwi sakha. Ang bektigoto bhabe sanai manwi kha mano ya. Abo guarantee rwi sai mano, 28 ta o 28 ta no regional party jitinai. Kok khai obo se prostab, abo to bo bini bektigoto ekta channel o sakha. Officially to IPFT ni oro kuno appeal letter sokphaiya kho ba prostab sokphaiya kho. Officially jephru sokphaiya no ba election jephru gana sokphaiya no, sobai chwng chini bisingo alochona khlaiwi abono tei tam siddhanto nang sajaknai, abo chwng bariyata chwng sai lab kwrwi. Kintu no doubt jotono sai mano thansa hwnkhe chwng success wngna nangnai, tabukni jorao dabi manna bagwi dorkar. Oboisoi chwng chini somorthon 100% chwng chesta khlainai. Kintu officially phaigra to prostab abo ta. Ang abo se bisi sawi tabuk lab kwrwi. Election phaigra to lab mano. Hingkhe norok khwnai mankha na, chini o GS tamo hinwi sakha. Belai positive kok sakha. Borok bo politician, khoroksa politics khai phainai borok rok. Kwbangma borokni lamao borok malai phaikha, nugwi phaikha. Phiyaba tini thik time bo kubui kubui dopha bo situation o kwlaikha, borok bo uansukha hai se. Kubui kubui no chini Tiprasa rok belai no satokjakha, bini o kogo no chwng bujiwi mankha. Tini thansa Tipra Motha bai IPFT abono agree bo baithang bo. Abono kubui kubui Tiprasano hamjakmani uansukmung. Tini chwng chini borom gwnang Sopon Debbarmani bisingtwi bo chwng nugwi mankha. Tini agree. Chini TTADC under o 28 ta seat bubagra khe sao jitiwi se mano. Phiya o GS khe saka chwng jiti se mano guarantee. Jitiwi phano mano ya. Jiti se mano. Hingkhe tini chini IPFT bodol phaichingni chini okra chakra rok bo borokni uansukmung belai no positive. Belai no positive. Aboni bagwi ang koinai tini o video je naiwi tongnai, please bad comment ta khaidi. O bo IPFT ni, IPFT rok omo hai mahai, Tipra Motha rok omo hai mahai, omo hai comment please norok ta khaidi. Jodi khaina muchung tongkha hwnkhe video ta ta naidi. Ang request khaio, chwng hamjaknani surung ma surung lai sina hai se. Chwng o hamjaklai mayani bagwino chwng alada, alada, alada. Naisala laimani chini bisingo phaio, joli laimani chini bisingo phaio. Kwbangma chwng kok salaio. Obono kok kwchamno chwng pokna nangkha. Chwng tabuk kwtal step. Je borokni official hoite chithi thang sogwi yakho. Chithi sogwi khe borok bo abono muchungwi tongo. Chwng chini Tiprasarokno rokha ma khaisinai. Chwng aswk din Tipraland sankha. Tini Tipra Motha aswk din Greater Tipraland sankha, chwng tamo mankha ba? Babaji ka thullu. Hwnkhe chwng amswk khe tongwi manliya hai se. Abono chini GS ni kok. Hwnkhe abono uansugo bwskango Tripura o Tiprasarokni bagwi belaino good news, kothoma kaham hinwi mano. Chwng nuknani thangwi tongo, khananani thangwi tongo hai se. Chwng aro je Tipra Mothani leader wngdi, tini IPFT ni leader wngdi, aborok aswk halka bororok ya hai se. Bebakno giyani, giyani bororok, bebakno politician sio, bebakno anchalik party bahai khe khlaina nang obo sio. Tini halat se mojbur khaio borokno halat. Situtwi phano siya wngwi ma tonglai. Tamo hwnkhe halat chini slai kwplai wngjak. O halatno bahai khe mechennani abo scope mayani bagwi chwng halat bai mechenjagwi tongo. Phiyaba tini belai nangmani kok sakha chini borom gwnang Sopon. Agree, phaidi chwng kwbak lai se ono hai se abono. Tini ang bar bar o kokno sao, politics chwng kwbangma thwnglaikha. Chwng aswk din politics thwngwi phaikha, chwng tamole mankha ba? Chwng bwskango bo politics thwngwi thangnai. Nokni generation paikhe chini generation phainai. Chini generation paikhe chini bwsa bwtwini generation phainai. Borok bo haino chwng hai politics thwngwi thanglainai. O politics thwngwi thangmani main aim abono chwng achieve khlai maya. Anda, omo hai khe mang thangnai. Hwnkhe chwng tei busuk achieve, tei buphuru achieve khlai mansinai ba? Hwnkhe abono tabuk norokni thani jora. Norokno chwng tabuk chini mokolni bwskango chini Bhogoban hai khe nugo hai se. Tini o Tiprasano mwthangnani norokni thani phan tongo. Norok bwskango simi chwngno bolong phunugwi ridi. O bolongno chwng hokna nango, norok lama simi phunukdi. Tini hajar hajar lakh lakh Tiprasa o bolongno hoknani tiyar tongo. Norok ta uanadi hai se. Norokni je uansukmani, norok achuklai step nadi, kaham step nadi, je ukologo norokni je sena tongnai, borokno lama simi phunukdi. Chwng o lama sap khlainani chwng tiyar tongo hai se. Tiyar. Chwng buini tola amsuk khe tongwi manliya hai se. Chwng bui bai amsuk sajagwi manliya hai se. Chwng bui bai amsuk thwngjagwi manliya hai se. Tei busuk thwngjak sinai? Thwngjakmang, thwngjakmang, chini babani amolo thangkha, thwngjagwi paikha. Chini daduni amol thwngjagwi paikha. Tei busuk thwngjaknai? Tini abo TTADC o simi election bachanani, aboni bagwi thansa wngnani o kok ya. TTADC ni simi start khai thangnai hai se. Chwng Bidhan Sabha o dokhol khainai. O target si hai se. Ang sakha ble je chwngno thwngwi tongnai bororok ang thangnai video o sakha. Toilet o thangwi khi phaiya khlai mano borokno khi phaiya hai se. Khi phaiya. Tiprasarok tamo tamo khlai man. Abo kaham khlai buji nathung borok hai se. Phiya abo hai nuknani bo thangwi tongo. Ang belai khe khatungjak bwskango chwng abo nugwi mannai. Nugwi mannai. Tripura o taisa hadwlwi kobonmani chwng nuknai. Tripura o taisa ancholik party ni khorang bai kwlwimani chwng taisa khwnanai. Se ancholik party Bahai khlai bukungo twi dawi man abo teisa chwng nuknai. Je jaga IPFT je jorao changa CPM aswk strong no ulta khe phuichai rohor mano. Ha? Hingke tini BJP no khe phuichai rohor manya aswk normal diba? Nwng khe bo khet ni muli ba? Aram se. Aram se hai se. Ganatantrik desh, desh, constitution hini chirikhok sai tongnai rok. Mungsa constitution rwngya yang khe anpar gawa mang. Tamno hin constitution abo borok A ni simi B tak se saimanya na. Tini constitution o aswk manwi cholinai borok, borok rok hinkhe constitution ni khilap bangsi samung tangwi tongo borok. Constitution ni kokno khwnawi mungsa phano samung tangya borok. Tini Supreme Court ni simi illegal migrants no 30 days ni bisingo push back khainani borokno letter rohorkha. Omo ha constitution ya diba? Mada mani jakha. Babaji ka thullu. Guli mar constitution. Manikha? Accord sign khlaikha. Constitution manikha? Implement khaikha? 125 amendment bill constitution manikha? Apply khaikha? Je Tipraland rinani hinoi kok rikha. Rikha? Rida rikha? Abo ki constitution? Norok da buino constitution phurungnai? Norokni slai tabukni class 9, 10, 11 o pori tongnai cherai rok constitution tamno hin, law tamno hin, borok teibo kaham khe sawi mano hai se. Social media phai constitution, constitution hin sai tongkhe simi si, simi wnglak. O constitution tamno hin obo bujina nangnai hai se. Constitution o bahai khe maniwi choli. Abo surungna nangnai. Poila abono surungdi. Aboni yagulo buino constitution tamni hin phurung phaidi norok. Desh gwnangwi Bharat ha kotor nai naidi. Bebak jagano urum murung laijak. Borok constitution gwnang. Constitution o mani cholinai. Desh no bahai khlai tonikha abo nai naidi. Tini Sonam Wangchuk no nai naidi. Ladakh je Sixth Schedule sanoi je constitution ni mote no dabi khlai chirigoi tongmani. Je bekti India ni student rokni bagwi uansugwi school swnamwi je por ri tinnai. Je borok India Army ni bagwi kwbangma hard work khaijak, chubajak, award manjak hai se. O Sonam Wangchuk no tong khlaikha Ladakh o gondogol thepao, Pakistan ni rang nao, China ni rang nao, Bangladesh ni rang naoi gondogol thepao hinoi se constitution no maninai borok rok jail o choboi tonikha borok. Abo right tongo, bini odhikar tongo sannani hai se. Tini constitution ni mote no bo sano. O constitution ni phataro thangwi bo saniya hai se. Tini bini odhikar bo sanmani obo chaya wngwi thangkha. Ha? Tini abo se buino constitution borok phwrwngwi tongo. Chwng nugwi tongo le mokolni bwskango kwbangma, tei bisi tongo kwbangma. Ang aswk sana thangliya. Norok kwbangma nugwi mano hai se. Kwbangma nugwi mano. Bharat ha kotorok guri naikha hinkhe. Omo hai jaga omo hai, omo hai jaga omo hai, kwbangma constitution. Tini Tripura bo omo hai ta. Abo haino chini Tripura bo. Chini Tiprasa rokni constitution juda, tei alka dophani constitution juda. Duita constitution. Abo bahai khe wngwi man, sabo khlai abo. Abo chwng uansukna nangkha hai se. Yang tei bisi kok sana thangliya bayapsong. Kwbangma kok samani chaya chuya rok hai nakardi. Hingkhe paithak jora norok kwrwngwi tongmani bagwi belai khe hambai. Ang next video phaiwi tongo hai se. Abo wngkha chini der phutiya, der phutiya kuchugo kisa manwi boksai rikhe mase mahan glak bo. Chini borom gwnang, borom gwnang no ma hinsinai ble, o ma bo tal gym rok khai tongo ang kirio hinkhe, gym rok khai tongo. Sal sale do Sir Reboti bono twiwi next video phai tongo. Nge norok naising di. Subscribe khaijak wngkhe subscribe khaidi, notification on khlaidi. Bell icon sino ridi, notification norok thani thangnai, ang video upload khlai kha hino. Hambai, malainai sarigo.